Liquid Snake! Did you like my sunglasses? Всем привет, с вами я. Нац Белый! Судя по ролику про Underworld и Versus, хоть не так много, но достаточно понять, что вы не против подобных роликов. Однако мы возьмем масштаб поменьше и близкую по теме шестой части. Особенно, когда скоро выходит вторая пачка аниме. Пусть даже какой-нибудь Диффуз или Шекмейстер скажет, что это какая-нибудь финансовая пирамида. А Хирохико Араки какой-нибудь там Сергей Мавродин. Но у нас не про эту тему, а конкретно про музыкальные отсылки на группу Ван Хален в мире Джоджо. Вообще на эту группу отсылалась в двух частях: Несокрушимый Алмази и Каменном океане. Начнем с четвертой части. Там на Ван Хален отсылался известный нам супер-мега-гитарист Акира Тойши. Когда он перечислял своих кумиров, связанных с мастерством играть на гитаре, Акира среди всех упомянул гитарист-виртуоза Эдди Ван Халена. В шестой части у нас ситуация куда более осмысленная для нашей темы. Если вы не поняли, то я про Нарцисса Анасуи и его станд Driver Down. И разумеется, это все одна огромная отсылка на один из альбомов Ван Хален, Driver Down. И на национальный флаг драйверов, что на это отсылает станд Анасуи как дизайном, так и основной способностью. Происхождение этого альбома таково. В звукозаписывающей компании Sunset Sound посчитала, что отличная идея будет сделать альбом, сделанный чисто из каверов на популярные на то время песни. Таким образом, группа потратит мало сил на реализацию каверов и создавать таким образом конвейер, что скоро повлияло на распад первоначального состава Ван Хален. Дальше я буду дополнять ролик фактами и ликбезами при каждом обсуждении одной из песен альбома Driver Down. Первая песня у нас идет There Have All the Good Times Gone. Данная песня является кавер-версией группы The Kinks. Сама песня мало чем связана с Анасуи, но больше связана с битвами, которые принимает участие центральный злодей шестой части Энрико Пуччи. Если точнее, речь идет о итоге этих битв от лица команды Джалин, особенно финальной битвы команды Джалин против Пуччи с Мейден Хевеном, когда священник уничтожает почти всю команду. Туда же можно приписать финал арки Heavy Weather, а точнее смерть Weather Report. All my life I never stopped to worry about a thing. Open up and shout it out, never try to sing. Wondering if I've done it wrong. Will this depression last for long? Won't you tell me, where have all the good times gone? Where have all the good times gone? Where have all the good times gone? Такое себе начало получилось, по моему мнению. Но у нас по очереди идет Hang 'em High. Эта песня уже не кавер, но и не новая песня от этой группы. По смыслу песни она описывает темную сторону Нарцисса Анасуи в виде опасного убийцы с крайне опасным стандом, и появление Анасуи всегда неожиданно и эффектно, как сама песня. He comes from nowhere, he turns on his own. Big brother hanging up, he's headed for the moon, hanging high. Leather across his side, blasting out the night, snap high side. One eye on the road, price upon his head. One ear to the ground, he's listening to the head. He comes from nowhere, he turns on his own. Big brother hanging, yet he's headed for the moon, hanging high. Growing to himself and laughing up his sleeve, looking back at anger and seriously. Vision of light, child of the night, passing by. Далее идет Cathedral. В этой песне нет ничего связанного с происходящим в Каменном океане, поэтому мы перейдем к Secrets. Эта песня описывает уже сильную часть Джалин, то, что Анасуи восхищает в ней. Сильную, человек, который может за себя постоять. She ain't waiting
till she gets older. Her feet are making tracks in the winter snows. She got a rainbow that touches her shoulder. She be headed where the thunder rolls. Oh, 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 she got that rhythm of the road. Oh, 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 she get crazy, woman get crazy. She can't go. Oh, but she just looking good. She comes like the secret wind. She's as strong as the mountains, walks tall as a tree. She's been there before, she never give in. She'll be gone tomorrow like the silent breeze. Еще эта песня описывает ситуацию, когда Насуй пытается снова встретиться с Джолин, но все время она оказывается в совсем другом месте. Not does love exist, but when she leaves, where she goes, I got the feeling she don't know either. Wait like the wind, watch where she blows. Следующий в очереди Intruder и Our Pretty Woman. Я их объединил, потому что Intruder является интро к песне Pretty Woman, созданная специально для официального клипа, который впервые запретили показывать на MTV из-за жалоб на сомнительное содержание. Благо, это сюрреалистичный арт-проект, поскольку там происходят всякие странные вещи. Например, есть воин-самурай, отдаленно похожий на Dead Peace Roxy, который в группе других людей приходит к девушке, которая является трансвеститом, что в контексте Dead Peace неудивительно, хотя он шавка Макимы. Да ладно. А в контексте нашего ролика тоже иронично. Сама песня является очередным кавером на культовую песню Роя Орбисона. Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, it must be true. No one can look as good as you. Mercy. Pretty woman. Won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman. Oh, you look lovely as me. Are you lonely just like me? Сама песня, особенно Intruder, показывает первое появление нарцисса в мужском облике. Затем нам показывают основные намерения нарцисса. Он влюбился в Джолин Куджи и намеревается жениться на ней. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me. Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me. I need you tonight. Pretty woman, don't walk on by. Pretty woman, don't make me cry. Pretty woman, don't walk away. Okay. Yeah, that's the way it must be. Okay. I guess I'll go on home. It's late. There'll be tomorrow night. Romance. What do I see? She's walking back to me.
Эта часть песни описывает события арки Dragon's Dream, а именно взаимоотношения между Анасуем и Джолин. Да и в остальных арках в карцере до арки Jailhouse Lock. В дальнейшем это происходило попеременно. Следующая песня Danced in the Street. И знаете, я бы лучше ее скипнул бы, эту песню, но ведь надо рассказать всякие факты про эти песни. Начнем с того, что это также кавер песни на группу Martha and Vandellas. У Ван Хален это самая проблемная песня в этом альбоме, так как сами продюсеры настаивали на ней, что вскоре и повлияло на будущий распад первоначального состава группы. Что можно заметить, эта ситуация могла быть похожа как с полом Анасуя. Ведь в официальной версии говорится, что Араки специально поменял пол, чтобы создать андрогенного персонажа. Хотя есть подозрение, что без вмешательства редакторов не обошлось. Ведь надо было как-нибудь разбавить шестую часть мужскими персонажами. Про саму песню нечего сказать, ибо она не имеет ничего общего даже с шестой частью. Далее у нас идет Little Guitars. Это как удивительно уникальная песня, а не кавер. По тексту песни она описывает сцену, как Анасуй пытается привлечь внимание Джолин разными способами. Señorita, I'm in trouble again and I can't get free. Señorita, you're exactly what the doctor ordered. Come on, talk to me. Can't go before I'm out of the woods, but there's exceptions to the rule. Señorita, do you need a friend? I'm in love with you. Catch, anybody in there right now could see you and me. На очереди у нас Big Bad Bill и Sweet William Now. Эта песня не только оригинальная, но и уникальная среди всех песен в этом альбоме. Сама песня играется в стиле песен 30-х годов прошлого столетия. По смыслу эта песня повествует о большом плохом Билли, который нашел себе жену и стал милым Уильямом. Если сделать сравнение с Анасуем, то Нарцисса до этого был убийцей без смысла жизни. Потом он встретил Джолин, и под конец он изменился. Слегка. Well, way down yonder in Louisville lived a cat named Big Bad Bill. I wants to tell you how the cat was grumpy and tough. He could shut his stuff. Had the whole town scared to death when he walked by. They all held their breath. He's a fighting man, sure enough. And then Bill got himself a wife. Now he leads a different life. Big Bad Bill is Sweet William now. Married life done changed him somehow. He's the man the town used to fear. Now they all call him Sweet Papa Willie Dear. Stronger than Samson, I declare, till the brown-skinned woman's bobbed his hair. Следующая песня The Fullback. Эта песня по стилю похожа на предыдущую песню. По смыслу эта песня похожа на Secrets, поэтому мы не будем заострять внимание на этом. Inspiration, girl, you're sensational, and this gets better. Ah, yeah. With all your dreams and visions of the magazines, this ain't television, but it's love it seems. Taking us need to give up, it's what you understand. I don't wanna give you back. It's the best part of a man. И наконец финальный аккорд в этом ролике Happy Trails. Эта песня не является чем-то новым, так как она является частью шутки в демо других песен. Happy Trails to you, until we meet again. Happy Trails to you, keep smiling until then. Who cares about the cloud? Then we're together, just sing a song and think about sunny weather. Happy Trails to you, till we meet again. Я считаю, что есть два варианта посыла песни. Первый, она связана с концовкой арки Heavy Weather, а именно со смертью Weather Report. Второй, это связано с самой
концовкой Snowshine, а именно самый конец, где мы встречаем копии уже мертвых наших знакомых. Мы проанализировали весь альбом Driver Down. Какой-то связи со способностью Driver Down с нарциссом Суем особо нету. Что я сам не понял, смысл всего этого сделанного мною ролика. Однако можно сказать, что связи с альбомом и произведением все-таки есть, хоть по мне не сомнительные. Сейчас я должен сказать те же высказывания, что и в прошлом ролике про Versus. Но особо распинаться не хочу, ведь эти высказывания можно пересмотреть в том же ролике. Но я скажу вот что. Оцените, критикуйте, предлагайте, пишите, что вы думаете по этому поводу. И можете посмотреть другие видео на канале, если вы новичок. Ну а у меня на этом все. Всем пока.